Lamsogo friends jongno ani blogo tabuk hingke kailai panda o paijak papa bai ang chini para o kailai panda tongo babu sani hingke bisingo tangya ko tabuk o gate dugulam bwsakang o khuje cherai thangna soya wngoi tongkha chwng masang nai suksuk se yang bo tei ro hingke bising habai thangka hingke cherai khe thangna soya wngoi nai bono gari rok phunugoi tongo chips rok chariwui nai hingke tabuk khe bisingo sopai keha achukgui tongo tabuk achukmani jaga o cherai khe chips chai tongo hingke kaibai khangkhe o jaga achukfainai kuinaba jamani achukjaknai jaga bo chwng naithok khe decorate khaijak hingke tabuk se borok rok aste aste phai tongo hingke tabuk hingke kaimani jaga phaijak bahai khe kainai gana hinui shanti kali kaimon kaio hino shanti kali ni sicho kaio hingke bono naina phaijak kaikhai to paikha tabuk hingke yak tuilui tongo borok no okra rok hingke bono nai tongo bisingo bo kaham khe phunukmaya go borok ni bagui borok bo kwbangma se o jaga o nailai tongo yak tuilunai rok jotono hingke tabuk khe baire phaikya teisa cherai phaina hino jalogo hingke gari phunugoi tongphaio bono tabuk gari nainani muchungjago bo khe gari hingke markhai no hamjago do hingke bono gari phunugoi tongphaio hingke borok bo phaiyago asuk parani borok rok phaiyago khe phano hingke borok phaikhe teisa bo ongo thungnani moja nangjaknai ta cherai rok bai hingke borok first phaiyago hingke ba basisong hingke borok phaikhe se bo kisa tongnani ongo sinaita loge mani sinaita abuk to kwrui hingke tei bini sinijak bo kwrui hingke ba hingke tabuk khe teisa bisingo thangna ringui nai bisingo thangui tongo hingke tabuk bo kaibeya khuna go yak tuilubaya khuna hingke tabuk thanglai tongo cherai no tilangui nai bo khe yangwaisa mang gurina hino hingke cherai khe himnani hinui bono yak romoi himrui tongo ang tabuk hingke yak romjak bobo himui tongo borok ni besar khe hingke tabuk teisa achukgui tongkana o jaga o cherai phaina muchungjago o jaga o hingke tabuk khe basisong rok sokpaikha jotono kok parani basisong rok sokpaikha joto sokpaikha hingke cherai bo naidi jotono sokpaijak dara montri rok bo sokpaijak kok borok bo photo rok video rok khlai tongo bini bodyguard rok bachai rok dara rok sokpaijak tabukno sokpai borok jotono achuklaio borok motha kaisa ni borok jotono sokpaijak o jaga tabuk khe koinaba jamani phaiui nai borok no tabuk hiyali rwlaio borok rok tabuk khe dara montri hiyali rwla naitongo borok naitongdi joya sak. Tubuh ya.
Kasih kosong sih. Coba. Mau sambil kita nih. Nah. Tabukhe mai jana bagui achukjak mai sopaiyaku ani kopal naidi sindur kwchak khe phuljak onko kaimani thok bai sindur ma phulu hino bo phulu rijak ta mai sopaiyaku jotono mai jani achuklaijak bo dara song bwsai tongo dara mantra songdi ni koti dara bwsai tongo.